Eh, stai in ritardo fuori, mo' di me Ma che cazzo, fai il video quello là Che brutto Che che mi offre una sigaret Ciao Beats, io mi chiamo Filippe E tu con me che ti chiamo Sprint Eh, cecchetto è brutto Scusa, sta cazzone fa per sbaglio Do it, do it La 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 Vieni il bacio Sì, che vieni il bacio Basta, ma no, vai, hai visto la coroccia? Lesso La vita Te sei lesso Perro, perro Il bacio è brutto Ti baci quello No, lui Ti baci io vecchio Sì, con un po' più di passione Più passione Bif Bif, fammi il video Vai vai, vai, vai Con la lingua nell'orecchio Diretto Metti su un sottofondo Chià che mi sta inculando Ma dov'è Nicola? No E perro c'è E perro c'è E perro c'è E perro c'è